Wel, mae'n lyflu gallu bod gyda'n gilydd eto. Bore yma, lyflu gweld cymaint yn y capel a braf cael pawb sy'n goelio o adre hefyd. So dyma ni, wedi cyrraedd Sul ar ôl y Pasg. Y Sul cyn, plant a pobl ieuenctid sy'n dal yma, y Sul cyn bod chi'n mynd nôl i ysgol, ar y thrawan hefyd, ar ôl y goelio Pasg, ble mae'r plant, pobl ifanc ar y thrawon yn meddwl ac allu gweiddi na rifian dim eto. Ond mae rhieni allan yn meddwl, o'r diwedd. Y Sul ble mae'r oiau Pasg, mae hot cross buns a chacennau simnel i gyd wedi ei fwyta. Ac nid yw yn bellach yn dderbyniol i fwyta cream eggs, mini eggs neu unrhyw chocolate eggs i frecwast. So I'm told. Fel gyda phenblwydd, gyda'r holl gyffro sydd yn arwain at y diwrnod mawr, ac wedyn y diwrnod ei hun llawn hoel a sbri a dathliad. Dim ond i gael y diwrnod wedyn, ble mae'r cyffro a'r hoel wedi gorffen, a dych chi gorfod aros blwyddyn cyfan nes bod chi'n gallu ei ddathlu eto. Mae'r hoel a'r dathliad, yr oel a Pasg drosodd, ac mae'r antur a gwefr wedi ei gael am flwyddyn arall. Neu ydy e? Dyma'r newyddion anhygoel am y Pasg. Nid yw e jyst rhyw ddigwyddiad i gofio a dathlu pob blwyddyn, ac wedyn dyna fe, aros am flwyddyn arall nes bod ni'n cofio a dathlu fe eto. Ond yn lle, mae'r atgyfodiad Iesu Crist yn rhywbeth sydd yn cael effaith ar pob peth, sydd yn newid pob dim, yn trawsffurfio pob rhan o'n bywydau ni. A hynny'n rhywbeth sydd yn mynd yn bellach nid jyst dyddiau a cablydd i Sul y Pasg. Dyna ydy'r antur a gwefr yr atgyfodiad. Dros y tymor diwetha, roeddwn ni'n edrych ar pobl gwahanol yn cael cyfarfod â Iesu ac yn cael profiad ohono fe. Profiadau sydd yn newid y person neu'r pobl yna yn llwyr ac yn rhoi gwefr dyfn iddyn nhw. Ar ôl i nhw cyfarfod Iesu. Ac tymor yma, dyn ni am parhau gyda'r thema yna. Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr, ond oherwydd y digwyddiadau o'r Pasg, mae yna shift yn y cyfarfodydd yma. Mae yna antur fel oedd Arwel wedi dweud i gael. Oherwydd nawr, mae pobl yma dal yn cyfarfod Iesu, ond nawr maen nhw'n cyfarfod y Iesu wedi atgyfodi. A heddiw, dyn ni'n edrych ar hanes yr atgyfodiad syth ar ôl roedd Iesu wedi ei gladdu yn y bydd. Mae'r efengylau i gyd yn adrodd yr hanes ychydig yn wahanol, ond mae'r prif pethau a threfn o'r digwyddiadau yr un ynddyn nhw gyd. Mae'r hanes dyn ni am edrych ar bore yma yn Ioan yn sôn am Mair Magdalen. Hi yw'r prif cymeriad yr hanes yma. Dwi'n siŵr bod yr enw Mair Magdalen yn cyfarwydd iawn gyda llawer ohono ni. Ond pwy yn union yw hi? Wel, dyn ni'n cyfarfod Mair Magdalen cyn yr hanes byddwn ni'n edrych ar bore yma. Mae Luc yn cyflwyno hi yn gyntaf, ers i esbonio rai o'r pobl oedd yn dilyn Iesu, mae Luc yn dweud hyn. Am beth amser wedyn, roedd Iesu yn deithio o gwmpas y trefi a'r pentrefi yn gyhoeddi'r newyddion da am Dduw yn teyrnasu. Roedd 12 ddisgybl gydag e, a hefyd rhyw rhagedd oedd wedi cael ei achau o effeithiau ysbrydion drwg ac afiachion. Mair oedd yn cael ei galw'n Magdalen, roedd 7 o gyrthreithiau wedi dod allan ohoni hi. So dyna Mair. Roedd hi'n rhywun oedd yn gyfarwydd a ddioddefaint, ond wedi cael cyfarfod gyda Iesu a phrofi ei iechad a iechawdwriaeth. Felly ar ôl hyn, roedd Mair a rhai gwragedd eraill wedi penderfynu gwasanaethu Iesu a'i ddilyn, gan ei helpu a hefyd yn ei gynnal, a Mair yn penodol gyda'i arian. A dyna pwy oedd Mair Magdalen. Felly, yn gynnar ar bore Sul ar ôl y croeshoeliad.
Dyma Mair ac mae'n debyg rai o'r gwragedd eraill yn mynd at y bedd. Eto, mae'n thebyg gyda pherlysiau ar gyfer eneinio Iesu fel roedd y traddodiad o'r amser. Dim ond i ddarganfod ei fod yn wag. Dydy corff Iesu ddim yna. Wedi dweud wrth y ddisgyblion ac yna'r disgyblion eu hunain yn mynd i'r bedd i weld yn union beth sydd wedi digwydd. Dyma'r disgyblion yn mynd yn ôl i ddweud wrth eraill amdano fe. Ond dydy Mair ddim yn gadael y bedd. Felly dyma lle dyn ni'n ymuno Mair yn y hanes bore yma, wrth ymyl y bedd. Mae'r hanes yn dechrau yn Ioan 20, yn dechrau adnod 10. Aeth y disgyblion yn ôl adre, ond safodd Mair wrth ymyl y bedd yn crio. Plygodd i lawr i edrych i mewn i'r bedd, a gweld 2 angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi cael ei roi i orwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Dyma nhw'n gofyn i Mair, "Wraig anoel, pam o'i ti'n crio?" Maen nhw wedi cymryd fy arglwydd i ffyrdd, atebodd, a dwi ddim yn gwybod ble maen nhw wedi mynd ag e. Dyna pryd trodd hi rownd a gweld rhywun yn sefyll yno. Iesu oedd yno, ond doedd hi ddim yn sylweddoli mai Iesu oedd e. "Wraig anoel," meddai Iesu wrthi, "pam o'i ti'n crio? Am boi roedd ti'n chwilio?" Doedd hi'n meddwl mai garddwr oedd e, a dwedodd, "Syr, os mai ti sydd wedi ei symud, dywed lle roedd ti wedi ei roi e, y byddai'n mynd i'w nôl e." Yna, dyma Iesu yn dweud, "Mair." Trodd ato ac meddai yn Hebraeg, "Rabuni," sy'n golygu athro. Dyma Iesu yn dweud wrthi, "Paid dal gafal yno fi, dwi ddim yn mynd i fyny at y tad eto. Dos at fy mrodyr i a dweud wrthyn nhw, dwi'n mynd at fy nhad am Duw, eich tad eich Duw chi hefyd." Yna, aeth Mair Magdalen at y ddisgyblion a dweud, "Dwi wedi gweld yr arglwydd." A dwedodd wrthyn nhw beth oedd wedi ei ddigwydd wrthi. Waw, mae hanes yma llawer o wirioneddau, a llawer o bethau i gael eich danydd i fewn. Ond bore yma, dwi am i ni tynnu jyst 3 peth allan o brofiad Mair o'r Iesu wedi ei atgyfodi, a'i cymhoeso nhw i ni heddiw. Y peth gyntaf ydy rhywbeth dyn ni'n gweld trwy'r hanes y Pasg i gyd, ei natur annisgoel. Y natur annisgoel o'r atgyfodiad a'i hun a'r digwyddiadau sydd yn ei ddilyn. Ym mhob un o'r efengylau, heblaw am Luc, Mair sydd yn cael ei enwi fel y person gyntaf neu un o'r pobl gyntaf i'r bedd wag. Nawr i ni, yn ein cymdeithas o'r llywynol heddiw, mae hyn yn fanylder bach sy'n gallu cael ei edrych drosto ac yn gallu cael ei anwybyddu. Ond nôl yn yr adeg dyn ni'n sôn amdano fan hyn, yn y diwylliant roedden nhw'n byw ynddo, i gael menyw fel y person gyntaf, y llygad dyst cyntaf i'r bedd wag, oedd yn ddoes a radical dros ben. Roedd merched yn eiddo eu tadau, oedd wedyn yn cael ei drosglwyddo wedyn i'w gŵr ar ôl priodi. Roedd merched yn byw bron yn gyfan gwbl o fewn eu teuluoedd estynedig. Nad oedden nhw'n siarad a pobl tu allan, nid ymddangos yn gyhoeddus. Felly, nad oedd eu tystiolaeth yn cael ei dderbyn mewn unrhyw achos yn y llys, achos dyna cyn lleied o statws oedd gan fenywod ar y pryd. Ond dyma ni'n gweld Mair fel y person cyntaf i'r sîn. Mair oedd yn ffyddlon ac roddedig i Iesu. Mair oedd wedi gweld yr holl ddigwyddiadau o'r Pasg yna. Y treul o dan peilot, yr argyhoeddiad, yr artaith ac wedyn y croeshoeliad. Dyna pwy oedd Duw yn ei gynllun mawr wedi dewis i fod yn llygad tyst cyntaf i'r ffaith roedd Iesu wedi atgyfodi. Nid rhywun mewn awdurdod, neu hyd yn oed un o'r 12 ddisgybl, ond rhywun annisgoel, dynes,
gyda hanes, ond oedd wedi ei trawsffurfio oherwydd Iesu. Ac ar y bore gynna yna, roedd beth welodd Mair y peth mwyaf annisgwyl erioed hefyd. Y peth olaf roedd hi'n ddisgwyl ar ôl gweld ei ffrind annoel yn cael ei ladd a'i roi i orwedd yn y bedd. Mae'r efengylau eraill yn dweud oedd Mair wedi mynd i'r bedd er mwyn eneinio corff Iesu fel oedd y traddodiad ar ôl i rywun farw. Felly roedd hi'n ddisgwyl gweld corff Iesu. Pam bydda hi ddim? Ond ar ôl gweld y bedd wag yn ddealladau, safodd Mair wrth ymyl y bedd yn crio. Roedd hi'n galaru, ddim yn deall beth oedd wedi digwydd, wedi drysu, siŵr o fod llawn emosiynau gwahanol yn trio deall beth oedd wedi digwydd. Ond wedyn, peth arall yn isgoel yn digwydd. Plygodd hi lawr i edrych i mewn i'r bedd a gweld dau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi cael ei roi i orwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y draed. A dyma nhw'n siarad y Mair a gofyn cwestiwn iddi, Wraig annoel, pam roi ti'n crio? Fel mae athrawon a rhieni yn hoffi gwneud, roedd yr angylion yn amlwg yn gwybod yr ateb i'r cwestiwn, ond serch hynny, yn rhoi y cyfle iddi gallu ymateb. A dyn ni'n gweld ymateb Mair fel un o dristwch. Maen nhw wedi cymryd fy arglwydd i ffyrdd y tebodd, a dwi ddim yn gwybod ble maen nhw'n wedi mynd ag e. Roedd hi'n galaru am ei arglwydd a'i ffrind. Ac wedyn, as if doedd gweld bedd wag ac angylion a'n siarad a'ch angylion ddim yn ddigon iddi. Mae rhywun arall yn troi fyny. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn cael y diwrnodau yna ble dych chi ddim really eisiau gweld pobl, efallai bod chi ddim yn teimlo 100% a dych chi jyst i cael digon. Efallai bod lot ar eich plat y diwrnod yna a dych chi efallai bach yn stressed a bod dim amser gyda chi orffen popeth ar y to-do list y diwrnod yna. A dyna'r diwrnod rywsut. Mae pawb yn troi fyny at y drws neu pawb yn ffonio a eisiau siarad ar y diwrnod yna. A dwi'n siŵr fan hyn, roedd Mair jyst eisiau bach o amser iddi brosesu a galaru. Yn anffodus, dim dyna mae hi'n gael. Ond mae'n gael rhywbeth well. Oherwydd y person nesaf mae hi'n cyfarfod, nid jyst rhywun cyffredin oedd e, ond Iesu ei hun. Yr Iesu at gyfodedig. Yn ei holl emosiynau, doedd Mair ddim wedi sylweddoli pwy yn union oedd e, roedd hi'n meddwl taw galfyr oedd e. Wedyn eto mae Iesu yn gofyn yr un cwestiwn ar angylion. Wraig annoel, meddai. Pam roi ti'n crio? Am boi roi ti'n chwilio? Ac mae Mair yn ateb trwy ddweud, eto yn meddwl mae galfyr oedd e. Sir, os mae ti sydd wedi ei symud, dywed lle roi ti wedi ei roi e, y byddai'n mynd i'w nôl e. Oherwydd oedd Mair eisiau ffindio ei arglwydd, ond little did she know, roedd yr arglwydd wedi ffindio hi. A dwi'n caru yr exchange sydd yn digwydd nesaf. Oherwydd, yna, dyma Iesu yn dweud just un gair. Mair. Dyna gyd sy'n cael ei ddweud wrthi. Mair. Yn gadael iddi gwybod a sylweddoli mai fe yw e, gan ddefnyddio ei henw hi. Mae yna rhywbeth personol ac intimate yn digwydd fan hyn, sef y peth nesaf i ni ystyried. Mae enwau mor bwysig dydyn. Hebddyn nhw bysau'r byd yn chaos. Y peth gyntaf sy'n cael ei roi i ni fel babi, a rhywbeth dyn ni'n cael trwy gydol ein bywyd. Y cwestiwn gyntaf, dych chi'n gofyn wrth gyfarfod rhywun ydy, beth ydy dy enw di? Dyn ni'n cael ein nabod trwy ein henwa. Felly pan mae rhywun yn dweud eich enw, mae'n golygu bod nhw'n eich adnabod chi ac yn gwybod pwy o'i ti. Felly, beth oedd ymateb Mair i Iesu fan hyn? Wel, trodd ato ac meddai yn Hebraeg rabwni, sy'n golygu athro. Oherwydd, roedd Iesu yn nabod Mair ac roedd Mair yn nabod Iesu.
roedd hi'n adnabod ei lais. Adnabod ei lais ac yn ei adnabod oherwydd roedd perthynas agos rhwngddyn nhw. Fel y clywon ni'n gynt, ar ôl i Mair cael profiad trawsnewidiol o Iesu, roedd hi wedi treulio ei amser yn ei presenoldeb yn dod i nabod pwy oedd e, yn gweld y pethau oedd Iesu yn wneud, yn clywed ei ddysgeidiaeth, yn gweld y gwerthiau a'i weithredoedd oedd Iesu yn gwneud, a fel oedd yn trin y pobl oedd ei gwmpas. Roedd hi'n gwybod yn union pwy oedd wedi dweud ei enw. Dwi fethu dod yn agos i feddwl a deall yr holl emosiynau mae'n rhaid oedd Mair gyda yn y foment yna. Neu beth oedd yn mynd trwy phen hi, eth clywed a gweld ei ffrind anoel, ei arglwydd, yn ôl yn fyw. Dwi'n siŵr yn bod ni gyd yn cyfarwydd iawn gyda'r ffilmau yna lle mae'n cymeriadau sydd yn agos iawn. Ond wedyn, yn ystod y ffilm, mae rhywbeth yn digwydd a rhywbeth yn mynd o'i le. Ac mae'n edrych fel bydden nhw ddim yn gweld ei gilydd byth eto. Ond wedyn, yn y scenes terfynol o'r ffilm, mewn rhyw ffordd neu gilydd, maen nhw'n ffindio'i gilydd unwaith eto. Mae yna adyniad amazing, emosiynol, gyda dagrau a llawenydd a'r holl emosiynau. Ac wedyn, mae'r credit y ffilm yn dechrau rolio. Pawb yn byw, happily ever after, y diwedd. Gyda Mair a'r Iesu atgyfodedig yma, mewn golwg o'r bedd wag, mae'n edrych fel y lle perffaith i'r credit dechrau rolio, fel petai. Ond na, roedd dal gwaith i wneud. Roedd dal pethau oedd angen ei wneud, sy'n dod â ni i'r trydydd pwynt. Oherwydd, ar ôl i Mair sylweddoli pwy oedd yna gyda hi, dyma Iesu yn esbonio rhywbeth bwysig iddi. Dyma Iesu yn dweud wrthi, "Pai dal gafal yno fi. Dwi ddim yn mynd i fyny at y tad eto. Dos at fy mrodyr i a dweud wrthyn nhw, dwi'n mynd at fy nhad am Duw, eich tad a'ch Duw chi hefyd." Roedd Iesu wedi marw ar y groes ac atgyfodi mwyn wedyn i fynd i deyrnasu ar ochr dde Duw. Oherwydd ei farwolaeth a'i atgyfodiad, roedd ffordd wedi cael ei greu i ni allu nabod Duw, fel mae Iesu'n dweud fan hyn, fel ein Duw ni a'n tad ni. Doedd dim byd rhagor yn gwahanu ni oddi wrtho fe. Roedd shifft cosmig wedi digwydd, ac roedd Iesu wedi rhoi'r dyletswydd freintiedig o ddweud wrth ei frodyr a ddisgyblion amdano fe. Fan hyn, comisiynodd Iesu Mair i fod yn dyst iddo ar hyn oedd am ddigwydd. A dyna'n union beth mae Mair yn ei wneud. Mae'n dweud, yna eith Mair Magdalen at y disgyblion a dweud, "Dwi wedi gweld yr arglwydd." A dwedodd wrthyn nhw beth oedd e wedi dweud wrthi. Roedd Mair wedi gweld yr arglwydd atgyfodedig ac oedd hi eisiau pawb i gwybod hynny. Felly, beth amdano ni? Ydyn ni fel Mair wedi profi'r grym ac antur yr atgyfodiad, wedi cyfarfod yr Iesu wedi atgyfodi. Os dyn ni ddim yn cofio unrhyw beth o'r neges yma bore yma, dewch i ni heddiw cofio a profi y 3 peth ni wedi sôn am. Yr natur annisgwyl, y natur personol, a'r ddyletswydd freintiedig. Mae'r antur yr atgyfodiad i gael i bawb. Nad oes ots pwy ydych chi neu beth ydych cefndir chi. Mae Mair ei hun yn ddangos y natur annisgwyl ohono fe. Rhywun doedd ddim yn berson arbennig yng ngolwg cymdeithas, rhywun gyda gorffennol, rhywun oedd mwy na thebyg yn cael ei edrych drosto pob dydd. Menyw. Ond fel mae'r hanes prydferth yma yn ei ddangos, mae Iesu yn defnyddio pobl mwyaf cyffredin ac yn gweithio ynddyn nhw a thrwydden nhw. Daeth Mair, y person gyntaf i gyfarfod y Iesu atgyfodedig, a'r person cyntaf i rhannu'r newyddion anhygoel yma. Ond ymhellach ymlaen oedd wedi arwain at sefydliad o'r eglwys fore.
Mae'r Iesu yn gallu ac eisiau cyfarfod pob un ohonom ni yn yr un ffordd. Ac os dwi'n adael iddo, gall pethau a digwyddiadau annisgwyl digwydd oherwydd hynny. Fel oedd Iesu yn nabod Mair, mae Iesu yn eich nabod chi, oherwydd mae'r antur yr atgyfodiad yn personol. Fel mae'n dweud yn Salm 1:9-3, o arglwydd roedd ti'n fy archwilio i ac yn gwybod popeth amdana i. Neu fel mae'r fersiwn yn dweud, arglwydd, oed wedi fy chwilio am hadnabod. Troi'r groes, roedd ffordd wedi'i greu i gael perthynas gyda Duw ein tad. Perthynas dyfn sydd yn ei siapio ni ac yn arwain ni i fod y bobl oedd Duw wedi ein greu ni i fod. A bore yma, mae Duw yn galw pob un ohonom ni wrth ein enw ni. Mae'n nabod eich enw chi a mae'n nabod fy enw i. Mae wedi dod i'n ffindio ni. Mae gennym ni ddewis os ni am ymateb i hynna. Efallai bore yma, mae yna rai ohonom ni sydd eisiau ei nabod, ond ddim eto yn adnabod eileis. Gyd sydd angen i ni wneud ydy bod fel Mair, treulio amser gyda fe, dod i'w nabod. Treulio amser yn ei bresenoldeb, yn ei air, yn gadael iddo fe siarad â ni, ac wedyn byddwn ni'n gallu adnabod eileis. Ac yn olaf, ar ôl i ni cyfarfod a phrofi'r Iesu atgyfodedig, mae'n comisiynu ni hefyd, gyda'r ddyletswydd freintiedig i fod yn dyst iddo ac i rannu ein profiadau gydag eraill. Mwyn iddyn nhw gallu cyfarfod a nabod y Duw yma a phrofi'r antur yr atgyfodiad ei hunan. Dydy hyn ddim yn ddyletswydd drom arno ni. Dyn ni gorfod byw fyny iddo, ond yn lle mae'n rhywbeth sydd yn dod yn naturiol i ni, oherwydd mae'r atgyfodiad yn newid bywydau, yn newid ein cyfeiriad yn lloer o fod yn hunain geisio i geisio Crist a cheisio ei wneud yn hysbys i rai o'n cwmpas ni. Dyna beth oedd Mair wedi gwneud. Roedd hi wedi cyfarfod y Iesu wedi atgyfodi, ac oedd ei hymateb hi un llawn gobaith, llawn gwefr a gwirionedd i bawb. Felly bore yma, dewch i ni fod y pobl sydd yn llawn gwefr ar antur yr atgyfodiad, i allu dweud fel Mair, dwi wedi gweld yr arglwydd. Amen.